Sa kamunaga lailai, sa bibi na kena ibalebale. Sa vakanuinui na kawa iTaukei, sa vakanuinui na tabacakacaka iTaukei, ena vuvale vakaitaukei. Dabe saka ena yakavi ni siga edaidai. Ni na dei na noda ilakolako, ka ni liutaki keda saka tu na Kalou. Sa balabalavu saka tu na kena itukutuku, sa vakacabera ena vanua. Vale daidai ga vei ira saka na turaga na Tui Yawe. Loma saka ni vuvale vanua e Dama, vei ira saka na turaga na Buli Dama, kena ivuri sosoraki yatu. Io. Sa lavelave. Mudu kamunaga. Raica tiko vua na noda Kalou me sobu tiko na ka ni vakaoga. Vaqaqataki tiko. Veiqaravi sa tu na noda mata. Qaqa tiko na tabacakacaka iTaukei sa noda lutu na Karisito. Vinaka tiko na turaga na Vunivola Tudei. Dau tiko na liuliu ni veitabana. Dau veiqaravi tiko ena tabacakacaka iTaukei. Tiko tale ga na turaga na italatala. Taumada ena vuku i keirau na yakavi nikua, na neirau vakavinavinaka ena veiqaravi vakavanua ni veikidavaki mai vakayacori tiko vei keirau ena yakavi nikua. Keirau doka, keirau rokova, keirau vakavinavinakataka vakalevu na tabacakacaka ni mai vakayacora e dua na ivakarau e da vakarautaki kina na iTaukei ena noda dau veikidavaki, ka keirau vakavinavinaka kina vakalevu ena yakavi nikua. Kila au vakavinavinakataka tale ga vakalevu na veiqaravi ni matanitu sa veiqaravi oti, da sa veiqaravi yani. Kau vakavinavinakataka vakalevu ena liga ni veiqaravi o ni sa vukea mai kina na matanitu me yacova mai na kena sa mai veisau ena vica na siga sa oti. Na ilesilesi e gole mai me mai tomana na veiqaravi. E dua bulu na veika e kauta voli mai me da na mai vueta ga na veiqaravi ni tabacakacaka iTaukei me ra na rawa ni raica na lewe ni vanua o Viti na vua ni veiqaravi e rawa ni veiqaravi kina na matanitu, rawa ni vanua sautu, ka ra bula vinaka na kawa kei Viti ena veisiga ni mataka. Nikua, ena imatai ni dabe me vakasavui vei keitou na vanua eda yacova tiko mai na gauna oqo, au vinakata meu vakaraitaka e dua na itavi levu e tiko e ligada me da na veiqaravi kina ena gauna bolebole eda donumaka. Au kila ena rawa ni da qaravi ira vakavinaka na lewe ni vanua ke da veilomani, da cakacaka vata, dua bulu na yavu ni noda veiqaravi me yaco ko Viti me dua na vanua vinaka ka ra sautu na kena lewe ni vanua ena veisiga ni mataka. Na noda tou tabacakacaka niu mai vakasavuti vei au na veika e qarava voli. E dua na ka na noqu raica, na veika e solia tu vei keda na Kalou, na noda iyaubula. Sa solia oti vei keda, sa qai vo ga meda cakacakataka. E 35 na yabaki na noqu veiqaravi voli ena loma ni matanitu. Sa lai vitu na yabaki na noqu veiqaravi voli e tautuba ena kena qaravi eso na bisinisi lalai. Kau sa raica ni vanua o Viti, ni da veivosakitaka vata na kena iyaubula, e tiko vei na tabacakacaka iTaukei vata kei na veitabana vakamatanitu meda cakacaka vata me rawa ni rawati na bula vinaka, na bula sautu ena veisiga ni mataka. Na noqu valenivolavola e dola vei keda, ke o muria na kena gaunisala e dau dredre kina ni o vakaraitaka na veika o vinakata se o vinakata, e noqu valenivolavola e dola. Muria ga na kena gaunisala. Ena dua bulu na yavu meda vakavinakataka kina na noda veiqaravi, me vinaka kina na noda tou tabacakacaka iTaukei ena kena veiqaravi ka da na rai yani kina ena loma ni va na yabaki sa tu qo e matada. Au vinakata meu tinia, au vakavinavinakataki kemuni tale ena veiqaravi levu ni sa qarava voli mai na vanua sa mai yacova toka na tabacakacaka iTaukei. Kau na gadreva vakalevu, keirau gadreva vakalevu na nomuni veitokoni ena va na yabaki sa tu qo e matada me na veiqaravi kina na matanitu, me na tosoi cake kina na veiqaravi ni tabacakacaka iTaukei, me yaco kina ko Viti me na dua na vanua vinaka, vanua sautu ena veisiga ni mataka. Mai dua tiko na noqu vosa lekaleka vei keda na yakavi nikua, na vakavinavinakataki tiko ni veiqaravi dou mai veiqaravi kina. Sa vaka tiko yani kena levu.